Vinnuvélastjórinn og ökukennarinn Sigurjón Páll Hauksson á Patreksfirði er eins blúsaður og þeir gerast. Tónlist hefur alltaf spilað stórt hlutverk í hans lífi og þar á blúsin, hug hans og hjarta. Hann maðurinn á bakvið vinsala blúsháttíð á Patreksfirði sem nefnist blús milli fjalls og fjöru en hún drifin áfram af einskærum áhuga Sigurjóns sem lifir fyrir tónlistina. Blús milli fjalls og fjöru svona hugmynd sem ég fekk fyrir 10 árum síðan. Og þá skal ég segja þér af þeirri ástæðu að það vélsmiðja hérna, eldgömmul vélsmiðja hérna er á Eri. Þeir eru kannski búin að skoða hana. Og þar var eldsmiðja gömul og þar var allt svo hrátt og allt sko, eins og var 1930 nema það var ekkert inn í þessu. Þegar ég fór að það niður þetta og sá þetta að þá hugsaði mér djöfull væri gaman að blúsa hérna inni, þetta er blúsaðasti staður á Íslandi. Það var bara mín hugmynd sem ég, fyrsta hugmynd sem ég fekk. Og svo fór ég að ræða þetta við þessi raku veitingahúsi þar í húsinu frammi. Og kýldum á það, hann var alveg sammála því og við kýldum á því, þetta var bara blúsaðasti staður á Íslandi. Þar var gömul eldsmiðja og þar gömul svona alls konar eldgömul rama og áhöld og það var neyri svona borð eða stór þykkur stálkubur með alls konar götum sem var notað til að halda svo reikin eða fleigur til að halda plötum að vera að brenna eða sjóða eða eitthvað. Og það var notað sem svið. Og ég fekk Þolli Rósmunds til að koma hérna fyrst. Blúsband Þolljar Rósmunds. Og kannski kannast við það. Já. Og hún kom hérna fyrst með bandi sitt og var í eina kvöldstund. Og það gekk bara ljómandi vel. Og allir fóru sáttir og ánægðir heim. Og ég, svona, fólki fannst gaman að þessu og fannst þetta svolítið öðruvísi og fór svona að ræða þetta við mig bara lengi á eftir og fór svona að pæli hvort við gerum þetta ekki um nattur. Því ekki segi ég, til. Og svo þróast það bara upp í það að ég fór og skal ég segja þeir leitað að fanga og fekk svo árað á eftir, fekk ég tvær hljómsveitir. Þá var ég bæði föstudag og laugardag. Og spilum sér eitthvað kvöldið, þarna er í húsinu og það var, gekk mjög vel, það fjölgaði fólki og annað þetta því og svo hefur þetta bara vaxið koll á kolli og nú var þetta orðið allt og lítið eftir 2 ár þannig við fórum að flytja okkur, fórum upp á veitingastaði sem var hérna á Höfn, síðan Heimsendi vorum þar í 2 ár og það sprekkt út eins og þannig við notum félagsheimilið upp frá núna eins og að leggur sig. Og hér hefur bara, já, fjölgað, hér er bara að koma allir bara helstu tónlistamenn landsins sem er í þessum geira og það má negna sníklabandið við vöktum upp gamla Kenta sem er búið að vera sofandi í 20 ár og Andrea Gylfadóttur og blúsbandið hennar og svona má lengi telja. Og svo skal ég segja þér, ég höfum bara haldið þessu áfram og verið að vinna bara í þessu og stækka þetta og gett þetta veglegra og annað til því. Og þá fórum við að, þegar fórum við nefnir í félagsheimili, þá fórum við að fá með okkur hljóðmenn og svona alvöru hljóðstýringu. Og þetta er bara orðið virkilega veglegt og flott í dag og svo reynir maður alltaf að gera betur og betur. En tónlistin hjá þér sjálfum, hefur hún alltaf fyllt þér? Já, ég hlusta mikið á tónlist og það, ég veit ekki hvað ég væri án hennar. Þessi alveg sem hérna. Ég vil hanna oft fram yfir sjónvarpið og ég bara hlusta mikið að músík yfir höfuð. Bæði vinnunni og annar staðar, sko. En þetta gerur einmitt blúsmilli fjalls og fjöru, þetta er samhliða vinnunni þinni, þannig að þú vinnur við annað svona almennt séð á daginn. Já, þetta er bara hobby. Þetta er bara minn veiðitúr.
bara ég leik mér, þetta er bara mitt hobby að leika mér í þessu að að spjallaða menn og reyna að fá menn hingað og reyna að fjárafla þetta og bara vinna í þessu bara gennu, þetta er bara ástu verkefni og maður leikur sig í svo kvöldinu og melgar. En ef við tölum bara sko blúsin, já. Af hverju blúsin, hvað er að við blúsin? Hann hefur búin að heilla mig frá því ég bara sko, frá því ég var unglingur eða, já, má segja frá þeim tíma, svona þegar hippa tímabili byrjaði, þá vaknaði svolítið blúsmenning í Evrópu, komu svolítið til Evrópu og aðalega Englands og þá fóru svona breyta þarna blúsa pínlítið og það var John Mayer, Rolling Stones byrjaði á nokkrum blúsum og Beatles byrjaði á sömu blúsunum og svona þetta og svo voru það fleiri, Bob Dylan fóru að blúsa og það fóru allir þessir aðilar að koma með eitthvað svona og Steppenwolf, guð má vita hvað þetta heitir allt saman og þannig að þeir byrjuðu að blúsa og þá svona síjast þetta inn hjá mér og svo bara þróast þetta bara í huga mínu skilur og þannig ég hef bara gleypt þetta allt saman eins og alveg að sig. Hvað gleypti það? Erum við nóg að blúsu í dag hérna Íslendingar? Sko, já, ég myndi segja að Íslendingar væru nokkuð mikið blúsaðir en það er bara því að blús er svo óbóðslega vítt hugtak. Blúsin er bara grunnur að allir er tónlist. Það er bara svoleiðis.